Esther lekhabu bung 1. Lalnu Vastiin Lal Ahasuer a ngainep thu. Chun Lal Ahasuer hun lai chun hieng hi a hung na: Hi Ahasuer hi India-a inthoka Ethiopia chena rambung 127 chunga roreltu a nih. Chuong nihaia Lal Ahasuer chu lal in Susana a lalram lalṭhungphaa a ṭhung laiin, a rorel a kum thumnaa chun a mi ṭhahai le a siehlawhai po po ta dingin ruoi a ṭhe a. Media le Persia rama mi thilthawtheihai, mi ṭhahai le lal nauhai, chu rambunga mihai chu a hmaa chun an um a. Chu huna chun ama chun a lalram ropui tak hausaknahai le an lalzie inzaumna chu ni tam tak el, ni 180 sung zet an entir a. Chun chuong nihai chu a hung tlung kim chun, lal in huon sung tuol lai chun ni 7 sung zet lal in Susana um milem, milien le michienhai po po kuoma chun lal chun ruoi a ṭhe ta a. Puon a var, a dum le dumpawl chu sailungvar banhaia tangkaruo sunkuola puon zaiin hmi a ema khit dea khaiin a um a. Sailungvar dum le a eng le a var le a sen phek chunga rangkachak le tangkaruo ṭhungphahai chu rem an ni a. Chun anni chu rangkachak nohaiin dawn ding chu an pek a. Chuong rangkachak nohai chu a danglam seng an nih. Lal thilphalzie ang pei chun lal uoin chu ret loin an sem bawk a. Chun dawn dan khawm chu dan ang takin a na, tukhawm an thaw lui thei naw a. Lal chun mi tin mani nuom tawk ang senga an thawna dingin a ina man mihai chu mi po po ta dinga vengtu dingin a ruot a. Chun lalnu Vasti khawm chun nuhmeihai ta bik dingin Lal Ahasuer lal ina chun ruoi a ṭhe ve a. Ni sari nia uoin leia lal lungril chu a hung hlim hle phing chun, Mahumanhai, Bigthahai, Harbonahai, Bigthahai, Abagthahai, Zetharhai, Karkasahai, Lal Ahasuer a hmaa rawngbawl hlakhai, lal vengtu pasarihai chu lalnu Vasti chu lallukhum khuma lal hmaa chun hung ṭhuoi a, mi ṭhahai le mipuihai chu a hmel ṭhatzie chu inentir dingin thu a pek ta a. Hang en hin ama hlak chu a hmel a ṭha hle el bawk si a. Nisienlakhawm lal vengtuhai kuoma lal thupek chu lalnu Vasti chun a sel a, a hung nuom naw a. Chuleiin lal chu a lung a sen ta em em el a, a lungsen chu a chawk hin a chawk ta a. Chun lal chun mi varhai, a hunhai hretuhai kuoma chun, dan le roreltu dan hretuhai po po kuoma chun hi hi lal thaw dan a ni hrim a. Ama dawta chun Media le Persia mi lien pasari lal hmel chu hmu hlak a, lalrama khawm chun a ṭhung hmasatuhai, Karsenahai, Setharahai, Admathahai, Tarsishai, Mereshai, Marsenahai, Memukanhai chu an nih. Lal Ahasuerin lalnu Vasti hin a thaw ding a ti, a thaw ta naw lei hin dan angin ieng anga ei thaw ding am ning a ta, a ta. Chun lal le mi lienhai hmaa chun Memukan chun a dawn a, lalnu Vasti hin lal chunga chau hin a suksuol a ni naw a, amiruokchu Lal Ahasuer rambung po poa mipui po po le mi ṭhahai po po chunga khawm a ni lem a nih. Lal Ahasuer chun lalnu Vasti chu a hmaa hung ṭhuoi dingin thu a pek a, ama hlak chu a hung sie naw a, tiin hrildar a ni pha chun an pasalhai an mithmua entleuna dingin hi lalnu thilthaw hi nuhmei po po chun an hung chieng ve ngei ding a ni hi. Chuongchun vawisuna Media le Persia lal nauhai, lalnu thilthaw lo hretuhai chun lalpa mi ṭhahai kuoma chun chuong ang bawkin an ti ve ngei ding a na. Chuleiin inkhingna le lungsenna nasa tak a hung suok ngei ding a ni hi. Lal hin ṭha a ti zawng a ni chun, lal kuoma inthawk hin lal thupek chu suok sien la, Lal Ahasuer hmaa hin Vasti hi hung ta ngai hrim hrim naw raw se, tiin. Media le Persia dan thleng nawk ta ngai lohai ang chun ziek ni raw se. Chun lal hin a lalnu nina hi ama neka ṭha lem midang kuoma pe bawk raw se. Chuongchun lalin thupek a siem ding chu a lalram po poa suktar a ni pha chun a nasa awm si a. Nuhmeihai po po chun an pasalhai, mi lien le mi chinhai kuoma khawm chun inzana an nei ta ding a nih, tiin. Chu thuhril chun lal le mi lienhai chu a suklawm a. Lal chun Memukan thu ang tak chun a thaw ta a. A rambung po poa chun lekha a thawn a. Rambung tina ziek ang tak le mi chi tin kuoma an ṭawng ang ngei le pasalin mani insung ro chu a phurna ding le a mihai ṭawng ang ngeia a hril dar theina dingin. Esther lekhabu bung 2. Esther lalnu a hung ni thu. Hieng thilhai hnunga hin lal Ahasuer lungsenna chu a hung re hnung chun Vasti le a thilthaw le a chunga thupek um chu a hriet zing a. Chun lal siehlaw ama rawngbawltu chun lal ta ding hin nunghak tleirawlhai zawng ni raw se. Chun nuhmei kawltu, lal vengtu Hegai lung ina, nuhmeihai ina, lalin Susana hin nunghak tleirawlhai chu an hung ṭhuoi theina dingin, lal hin a rambung sung po poa dingin hotuhai ruot bawk raw se. Chuongchun an inthienna dingin an thilhai chu pek ning an ta. Chuongchun nunghak lal suklungawitu chu Vasti aia lalnu hung ni raw se, a ta. Chun chu thil chun lal chu a suklawm a. Chuong ang tak chun a thaw ta a. Susana lal ina chun Juda mi tu amanih a hming Mordekai, Benjamin mi Kisa naupa, Simei naupa, Jair naupa chu a um a. Ama chu Juda lal Jehoiakin ruola Babulon lal Nebukadnezzarin a ṭhuoihmang sal intanghai ruola Jerusalema inthawka ṭhuoihmang a ni ve a. Chun ama chun a pate naunu Hadassah, chu chu Esther a nih, chu chu a chawm lien a. Ama nu chun nu amanih pa amanih khawm a nei si naw a. Chu nunghak chu hmelṭha dit um tak a na. Chuongchun a nu le pa an thi chun Mordekai chun ama naunu dingin a lak a nih. Chuongchun hieng hi a hung na, lal thupek le a thusuktluk chu hriet a na. Nunghak tam takhai chu lal in Susana Hegai lung ina chun ṭhuoi khawm an ni phing chun nuhmei enkawltu Hegai enkawlna hnuoia lal ina chun Esther khawm chu ṭhuoi a ni ve ta a. Chun chu nunghak chun ama chu a suklawm a, a lunginsietna chu a hlaw ta a. Lal ina mi ama kuoma pek awm nunghak pasari le ama nu chu a chanpuolhai le a sukthiengna thilhai chu inhmaw takin a pek a. Nuhmeihai inhmun ṭhatna taka chun ama le a nunghakhai chu a sie ta a. Esther chun a chihai le a laibunghai khawm an hriettir naw a, Mordekai chun inhriettir lo dingin a khap si a. Chun Esther chun ieng angin am a thaw a, ieng am a chang a ti hre dingin nuhmei in tuolpua chun Mordekai chu ni tin hin a fe hlak a. Chun nunghak tinhai chu lal Ahasuer kuoma lut hun a hung ni zo chun, chu hnunga chun a kuoma chun thla 12 sung chu nuhmeihai kuoma thaw dan angin a kuoma chun thaw a ni ta a. Chuong sunga chun an inthienna ni chu a kim chau a ni si a. Thla 6 sung chu mura hriek le thla 6 dang chu rimtui danghai le nuhmeihai inthienna thilhai le chun an innal hlak a. Hieng ang hin nunghak chu lal kuoma chun a lut a, lal ina va fe dingin nuhmeihai ina a dit zawng taphawt chawi dinga pek a na. Zantieng chun a fe a, a zingkar chun nuhmeihai in pahninaa chun a hung kir hlak a. Thaikemhai kawltu, lal vengtu Saasgaz enkawlna hnuoia chun a hming suta kova lal chun a lawm naw chun lal kuoma chun a fe nawk ta ngai naw a na. Chuongchun a naunu dinga enkawltu Mordekai pate Abihail naunu Esther ta dinga lal kuoma lut hun a hung tlung chun, iengkhawm a ngen naw a, nuhmeihai enkawltu lal vengtu Hegaiin a ruot pekhai chau naw chu. Chuongchun a hmu taphawthai mithmua Esther chun ditsakna a hlaw a. Chuongchun a rorel kum sarina Tebet thla, thla 10-naa chun a lal ina lal Ahasuer kuoma chun Esther chu ṭhuoi lut a ni ta a. Chuongchun nuhmei danghai po po nekin lal chun a dit zawng a na. Nunghak po pohai nek chun a mithmua chun lunginsietna le ditsak a hlaw nasa lem a. Chuongchun a lua chun lallukhum an khumtir a, Vasti aia chun lalnua a siem ta a. Chun lal chun a lalhai le a siehlawhai po po ta dingin ruoi ropui tak Esther ruoi chu a siem ta a. Rambunghai ta dingin chawl a siem a, lal tiktlaina ang peiin lawmmanhai khawm a pek bawk a. Mordekaiin lal chunga thuphiruk a puong. Chun nunghakhai an hung inkhawm a, vawi hninaa chun Mordekai chu lal kul kawtkhara chun a ṭhung a. Esther chun a chihai le a mihai kuoma chun a lan entir naw a. Mordekai chun a khap leiin ama a umpui lai ang bawk khan Esther chun Mordekai thu chu a awi si a. Chuong nihaia chun Mordekai chu lal in kawtkhara a ṭhung lai chun lal vengtu pahni, Bigthan le Teres, kawtkhar vengtuhai chu an lung a sen a, lal Ahasuer chunga kut thlakna ding an zawng a. Chun chu thil chu Mordekai chun a lo hriet a, ama chun lalnu Esther kuoma chun an hriettir a. Chuongchun Esther chun Mordekai hming chun lal chu a hril ta a. Chun chuonga chu thu chu dawp suokna siem a hung ni chun, chuong ang ngei chu a nih ti hmu suok a ni ta a. Anni chu thinga khai hlum an ni ve ve ta a. Chun lal hmaa chun lal chanchin ziekna bua chun ziek a ni ta nghe nghe a. Esther lekhabu bung 3. Judahai sukbohmangna dinga Haman thiltum. Hieng thil hnunga hin lal Ahasuer chun Agag mi Hammedatha naupa Haman chu an kaisangtir a. Ama chu a sie sang a, a ṭhunghmun chu ama ruolpui lalhai po po chunga chun a sie a. Chuongchun lal siehlaw, lal kul kawtkhara um hlakhai po po chun Haman chu chibai an buk a, an inza em em hlak a. Ama thua chun lal chun chuong ang ding chun thu a pek hrim a ni si a. Amiruokchu Mordekai chun chibai a buk naw a, ama chu inza khawm an za bawk naw a. Chuongchun lal siehlaw, lal kul kawtkhara umhai chun Mordekai kuoma chun, Iengdinga lal thupek i bawsiet am a na? an ta. Ni tinin ama chu an hril a, anni chu a ngai naw phing chun hieng hi a hung na. Haman kuoma chun Mordekai chungthu chu a ngai maw le maw naw hrietna dingin an hril a. Ama chun Juda mi a nih ti anni a lo hriet ta si a. Chun Hamanin Mordekai chun ama chu chibai a buk naw a, inza khawm an za naw ti a hriet chun Haman chu a lung a sen ta em em el a. Nisienlakhawm ama chun Mordekai chung chauva kut thlak chu inzapui uma a ngai a. Mordekai chipuihai ngei chu ama an lo inhriettir ta si a. Chuongchun Haman chun Ahasuer ram awp sung po poa Juda mihai po po, Mordekai chipuihai ngei chu sukbohmangna ding a zawng ta a. Lal Ahasuerin lal kum 12-na, thla khatna Nisan thlaa chun ni tin le thla tin hin thla 12-na Adar thla chen chun Haman hmaa chun Pur, chu chu aisan a nih, an san hlak a. Chun Haman chun lal Ahasuer kuoma chun, I ram sung rambung po poa mihai laia indara umdar chi khat an um a nih. An danhai chu midanghai dana inthokin a danglam bik riau a, lal danhai khawm hi an zawm chuong bawk naw a. Chuleiin anni ngai thei zing hi lal ta dinga thil ṭha a ni nawh. Lal remti zawng a ni chun anni chu sukbohmang ding an nih tia ziek ni raw se. Chun keiin lal sum inhaia an hung sie dingin Lal sinthawna enkawltuhai kuta chun tangka talent 10,000 pêng ka tih, a ta. Chun lal chun a kuta kutsebi chu a lâk a, Judahai hmêlma Agag mi Hammedatha naupa Haman kuoma chun a pêk ta a. Chun lal chun Haman kuoma chun, Nangin an chunga ṭha i ti ang anga thaw dingin mihai le tangka khawm chu i kuoma pêk a nih, a ta. Chun thla khatna ni 13 ni chun lal lekhabu ziektuhai chu ko an ni ta a, chi tinhai lalhai kuoma le rambung tina rorêltuhai kuoma le lalram awptuhai kuoma chun Hamanin thu a pêk ang taphawt chun lekha chu ziek a ni ta a. Rambung tina chutaka inziek ang tak le chi tin kuoma an ṭawng ang ngeiin lal Ahasuer hminga ziek a na, lal kutsebi ngeia namdet a ni bawk a. Adar thla, thla 12-na, ni 13 ni ngeia ni khat sûnga Juda mi po po, a naupang le a tar, nuhmei le naupang khawm sukchimit vawng ding le, sukhlum ding le, sukbohmang vawng ding le, annia inthawka râllâk sum lâk el dingin lal rambung po poa chun lekhahai chu dâka thawn a ni ta a. Lekha ziek ziek sawng chu thupêk rambung tina thawn dar ding chu, chu ni ngeia an lo inzo sa hiu theina dingin mi po pohai kuoma chun sutsuok a ni ta a. Lekhathawn phurnahai chu lal thupêkin inhmaw takin a fe suok ta a. Chun thupêk chu lal in Susana inthawka a siem a ni bawk a. Chun lal le Haman chu zu dawn dingin an ṭhung a, Susan khawpui sâng ruok chu buoi namenin a buoi naw a. Esther lekhabu bung 4. Mordekai le Juda mipui lungngaina. Chun Mordekaiin chuong thilthawa umhai po po a hriet chun, a puonhai a keithlêr a, vut laia saiip puon silin khawpui kawtthlêra chun a fe suok a, râwl inring taka khêkin lungset takin a ṭap a. Lal kul kawtkhâr hmaa ngei khawm chun a hung a, saiip puon silin tukhawm lal kul kawtkhâr chu an lût thei ngai naw hrim a na. Chun rambung tin ela lal thupêk le a thusuktlûk a tlungna taphawta chun Judahai lai chun lungngaina nasa tak el le bungheina dâm le ṭapna le inrumna dâm chu a um ta a. Tam tak lem chu saiip puon silin pilvut chunga an zâl a. Esther lungngai ve, Mordekai le thu an inthawntu. Chun Esther nunghakhai le a vêngtuhai chu a kuoma an hung a, ama chu an hril a. Chuongchun lalnu khawm chu nasa tak elin a lungngai ta a. Chun a saiip puon chu lâk hmang pêk a, Mordekai chu insiltir dingin silfênhai a thawn a. Nisienlakhawm ama ruok chun a lo lâk naw a. Chun Esther chun lal vêngtu pakhat ama nu vêngtu dinga lalin a ruot Hathak chu a ko a, Hi thil hi ieng am a na, ieng lei am a ni leh ti hre dingin Mordekai kuoma chun fe dingin a tir ta a. Chuongchun Hathak chun lal kawtkhâr puo tieng khawpui khawlai dunga chun Mordekai kuoma a va fe ta a. Mordekai chun a chunga thil hung tlung po po le anni sukbohmangna dinga Judahai ta dinga lal sum inhaia Hamanin sum pêk a tiem zat char chu a hril a. Anni sukbohmang dinga Susana inthawka thupêk pêk suoka um ziek ziek sawng chu Esther kuoma inentir a, ama kuoma chun hrilfie dingin a pêk bawk a. Chun a chihai ta dinga lal kuoma chun fe a, a kuoma chun ngenna siem a, a hmaa chun hni dingin phût a ni bawk a. Hathak chu a hung a, Mordekai thuhai po po chu Esther chu a hril ta a. Chun Esther chun Hathak kuoma chun thu a hril a, Mordekai kuoma chun thucha an phur a, tukhawm, nuhmei khawm ni sien, pasal khawm ni sien, ko ni si lova, lal pindan sungril lema hung lût chu, lalin ama chu hring a tih, tia a rangkachak lalhmawl chu a lo khai kâng si naw chun, dân pakhat chau a um a, ama chu that ngei nîng a tih, ti dân hi a um a nih, ti lal siehlawhai po po le lal rambunga mihai po po chun an hriet chieng a. Nisienlakhawm kei chu hieng ni Hieng ni 30 sung hin lal kuoma lut dinga kovin ka um der naw a, tiin. Chun Esther thuhai chu Mordekai chu an hril a. Chun Mordekai chun a dawnna chu Esther kuoma chun an phurkirtir nawk a. Juda mihai po po pumpel naw chu a ina nang khawm pumpel bik dingin inngaituo naw rawh. Hi huna i to ṭawk ṭawk chun Judahai ta dinga himna le sansuokna chu hmun danga inthokin hung suok a ta, nang le i pa sunghai chu bohmang an tih. Hieng ang huna ding hin a ni el naw am a ni lal nina i chang hi, tiin. Estherin Juda mipuihai ta dinga ngenna siem an tiem. Chun Esther chun Mordekai kuoma dawnna chu an phurtir nawk a. Fe la, Susana Juda mi umhai po po chu kei khawm rawh. Chun ka ta dingin bu nghei unla, sun le zana ni thum sung chu fa indawn hlek naw ro. Ka nunghakhai le kei khawma chuong ang bawk chun nghei kan ta. Chuongchun dan lo ang ni sien khawm lal kuoma chun lut el ka ta, ka thi le ka thi ni el raw se, tiin. Chuongchun Mordekai chu a fe a, Estherin thu a pek ang pei chun a thaw ta a.